Ima tutu. Jadi na dison do mewakili songon tulang, tulangna, adong ma hata saotik kaduan. Di berengku, helangku, dison rura hami pasahathon ulos parsirangan, ulos parpudi tu ho berengku. On ma songon tanda holong sian hami sude, hula-hulam dohot tulangmu. Dison pasahaton nami ma ulos on tu ho bere. Selamat jalan ma di ho. Ulos pasahut i. Ulos pasahut, pasahut i. Jadi nunga tangkas huampehon hami ulos saput, ulos parsirangan tu bere nami on. Tongtong mangido hami tu Amanta Martua Debata, sai pasahat Tuhanta ma pasu-pasuna manaputi na uli na denggan ma on tu keluarga besar ni Tampubolon. Ima tutu. Hobi ma i.